Nijang Karbi Anglong, Ika Phonglangso pathu aklam along Mass Joining Mei Rongkhang Mondol Committee, Mohila Morcha, IT Cell lapen Youth Forum atum aphan thangnat abirta pipe mate pachine pin pen bidi kanglim asai keklem kedam ajok, homosti arat atum ningduk chepaklang ponsi Klirdap Terang Amaiphi kekai dengpon. Birta keridun long ateng ke, tumi Jakhong niphai 28 arni porphai 3:30 apor pen BJP Mondol Committee asaihem along tongsekot pen homosti arat atum ning kipung chepaklangsi, lapuson homosti aphan kelang plot lapen aketer ke-er mate kasa-or abidi langno nangklem ke hedung homosti aphan mesen angthek kalilo pusi homosti arat atum pen pherangke athengno than pachinipo. La-anchot ta kalilang, kedamtang MAC kele kepadopon ahut ta BJP pen akaprek independence pen kele kechepatedun abang pulo. Lasonsi non lethot ta puthot homosti arlo local MAC lapen prekjam Mohila Morcha pen danglok Youth Forum atum aphan lang plotsi Rongkhang constituency arlo prekjam a-polling along setame dam pen kalili kalanglang than mum damsi joijoi pen BJP a-party mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang mate PM Narendra Modi lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kacharipon asorkar angbong kepachekakji pu nelitum Rongkhang constituency arat atum kroikre lapen ning samse laso ajoksi Klirdap Terang Amaiphi kaipon nangkoklo pusi pherangke atum athengno than nangpachinidun. Tangte non kopi koson ma Rongkhang arat atum alamthe le arjupon sinang. Nelitum pi pusi ladak Klirdap Terang Amaiphi kekai nangkok ma alam ke lalo, alangli ladak BJP angbong, BJP hiyan angbong nangpacharvoji abidi langno nangklem. Lapen isi ticket alongpo non ephrang MAC election ahut ke pu rat aphan kethan tap kepachobai pen aning kirungpon pen kehangpon bor-i, lason nangkebai tap nangthan tap ladak Rongkhang arat aphan nangpamanghu dokok iti ajoine alangliphan pini mephi kai nangkoklo. Lapen labangso amephi kai ke lake trailer cholang lake. Jongsi alang jongsi aning chelarle, angthin chelarle ponte pan sose si nelitum chingrum pen alangliphan ansose kangtui angdeng tame chesongji, alangliphan ansose tame nelitum ingsaiponji, alangli kechokche do-an alam chukubir serak nangpo pusi ako nelitum jongponji, la Rongkhang arat aphan kepamanghu alam an alangli kechokche pu alang non media athengno tame press meet tame alang chipi nai pusi nelitum chiningrilo alangliphan, alangli kechokche do-an tame rat athengno nangli chukubir non, jongsi chukubir be ponte nelitum nangdiya un-edetji, lasi nangliphan nelitum nangpachini kangtung lalo, nangli ta nangning chiruipo lapen puthot MAC Longbison Bey kejapon along nangli tame nangklemdun pamepo, nang arkandundelo, lasi klemrap pen nang itum party hijanlo, thang chipu nangnelo dak klemrap pen dorap pen nang Dr. Tuliram Ronghang CEM sir aphan tame klem piponrap pen nang, Longbison Bey sir aphan tame itum cherapdunrap pen nang, lasi nangli tame nangning chirui non, nelitum nangliphan non abangke ephong abang nangdiyadetpo, lasi non puthot nangli lason nangklem tap nangpamanghu dolang ponte nelitum anse nangchesongthu. Mo ha nangli hem achotai along tame nelitum dharna nangdokok nangkok thailo mo upai napai ponte. Langlo. Kardom, neli men Ekareng Rongpharpi, dak Rongkhang constituency along Mohila Morcha president iklo. Lasi nelitum pini laso ajai mek kedeng nangkok ma mephi Klirdap Terang aphan kethor nangkok alamthe ke alangli kechoklem kechokche pusi nelitum Mohila Morcha ahin pen pu nangkoklo. Bidi kanglim elong longni keklem do. Laso ajoine si ining kikang mate ining kipung kachepaklangsi nelitum Rongkhang constituency arlo Mohila Morcha pini ke non emergency masi nelitum Mohila Morcha ahin pen ta chetong-o-edetlo. Semi nelitum a-committee thepik dak 32 PS do, lasi a-Mohila along tin ta nelitum gothon-et. Lasi lason thakthaksi mo alangli ansose ko bidi kanglim klem chubom te nelitum so-arlo atum ta kethurji a-chance dolo. Lasi alangliphan Klirdap Terang aphan laso bidi kanglim keklemkledet ma kangtonkokji aphan ke nelitum Mohila Morcha pen ke alangliphan ingtonte pulote ako ansose kangsai dothupo ba pen ilitum mane un-an ke pinrem thupo. La-anchotlo neli Mohila Morcha ahin pen ke, lasi ington-iknoi nangli, klem pame non, nangli ticket aphan ma kenangji, mate kopi aphan ma kenangji, lasi lason abangke nangli bidi kangling klem nangne, ma nangli akeme atovar dam-iknon, ansose ako me thuji aphan nangli bor-inon, seta lason abangke along along nelitum along lason kedampo abang nelitum nangkroi thekthe, so-arlo ahin pen ke. Lapen nangli aphrang ta ticket kehang ahut sitame nelitum ta nanglitum aphan ta nangchipudunbomlo, sitame nangli to, nangli non experience aphan nangli klemlo, sitame non kevangji abang lason abangke nangli klemkledet nangpo. Lasi party along jongsi kedodunverji pulote nangli dodunvernon, BJP a-party along pusitame, jat party along pusitame lason nangkethakdunji ta ho, ajat ta ho, lapu abangke local committee along nangli trust dam nangne. Lapen mo aphi sitame nangli mass joining kebiji pulote mo hejong ilitum aphan kethan asonsi nangli jongsi la local committee aphan mate mondol committee aphan mate atta morcha aphan jongsi nangli nangchingki ke nangchethanthe pulote mass joining ke Rongkhang arlo ke kebi aphan kangton nangpo. Jongsi nangli jongsi mass joining klem pajonlang pulote amonit do pulote mondol committee helo kethenei, lapen mohila morcha helo kethenei, youth morcha helo kethenei, halatum aphan nelitum aphan nangchingkinon, nelitum ansose nangcherap nangchetodunji. Lasi nangli kedamtang ta mass joining kebi ta nelitum Karbi Anglong a-team atum kevang pusi nelitum mohila morcha a-team meta nelitum nangkachetong un chotchot. Athema itum Karbi Anglong a-team CM sir atum kevang pulote monit avedet pulote chelangno dak-ik pusi nelitum emergency pen che-call si nelitum nangchetong un chotchotlo. Lasi lason thakthak si non kevang an sitame nangli abang bidi kangling abang ington-iknon. Lasi nangli jongsi ingtonte pulote nangliphan ansose ako nangpengrem thu-iklang. Kardom, la-anchot. Neli men Johnson Dera, neli Tikap PS along neli non kongchunbang arpusi neli klemponbomlo. Lasi nelitum pini ladak mondol Rongkhang mondol committee pen nanglitum la mephi kekai alamthe laso aputhaksi neli ta dak dodunlo. Lasi aholo nelitum Tika along nelitum la non kedamtang laso chiklo lo, tarik 14 pen la July chiklo ningkan 2025. Laso ahut sitame nelitum ladak local committee president secretary atum pen abangke nelitum chinidun dakde, mane chinidundedet asonsi nelitum thekdamlong athe nelitum ladak mass joining program kebi puke nelitum ke kamahung thu pu abang nelitum abangke. He nelitum hala CM pen abang alangtum abang nangpulo, alangli in charge pu, alangli Tirap Terang, alangli dak CM pensi nangtoi pu, amatsi alak CM interaction program si pado nangji pu, laso program si nangkebi pusi alangli abangke dak kaningje lapu alamlo. Amatsi kejor botor abangke mass joining program lasi lalo sitame nelitum abangke neli la mondol committee atum aphanta neli phone chelolo lapen ke ladak asonsi sir, nelitum MAC sir Longbison Bey aphanta neli phone chelolo. Amatsi koson ma sir, ladak nelitum a-polling along, nelitum a-PS along ta lason a-program, mass joining program si nangbi pu, lasi nelitum abang ta koson ma cherap ma cherap nangji ma pulo. Lasi sitame alanglitum abang ta nelitum ta thang abirta ave pusi pu. Lapen mondol committee asor thang abirta ta ave pusi pu. Lasi neli pudamji abangke lalo, la mass joining program ahut joining atum pusitame alangtum akimi pen kevang pule ke-ongdung pen dak kedo kali. Lasi hala kejontang atumsi ladak abangke nangjon lethot lapen hala maphla BJP amaphla sute anchar abang lethot, lasonsi nelitum thekdamlong. Lapen ke ahoklo nelitum sitame labangso arni aphan nelitum ke Team Karbi Anglong pensi dak kevangji, mate itum CM sir amatsi dak nelitum along dak kevangji alam arjulong pen amatsi nelitum ta monit akenangsot, mate nelitum rong aso, mane rong arat keduk kelak arat atum ke puloma chinidunji lapen ke mesen mesen alam thanponji pu alamthe pensi nelitum la neli pen sitame rong arlo lut pen than mum pensi laso arni ta neli pachetongdunlo. Lasi laso arni abangke. Puna lasonsi nangklem ronglo dila. Neli mathadam ateng ke lasonsi mathadam. BJP atum aphan masi BJP amaphla pachalvang. Oh, lasonsi neli chinidam. Ini kecheng ahut nangthan kopilo nangthan nanglitum aphan mass joining bi kecheng ahut? Kecheng ahut abangke herilo ladak adim ta ladak rong amat nangji pu ke latum kepu. La heri, Tika rong amat nangji lapulo. Sitame, asapso hala field do, haladak, itum api asangkang along a-field do, Phonglangso pu laso a-field alongsi nelitum hala bilo. Amatsi mass joining program abang ke alanglitum haladak neli amen ta pudetji, dak nelitum along, non, klemponbom alangli, Angkong Ingti Kathar, alangli pen hoi pensi mane laso akam abang ke, keklempon. Lasi hala, joiningji pu atum sitame la alangli pingkhat pingle pensi, alangli pensi, nangtum aphan, nang joining donot, nangtum aphan neli jat pen sitame, tangka pen sitame nangpiponji pu alamsi alangli. Mane nang join donot tangka nangpipo pusi kebaipon system na. Lasonsi kebaipon. সহযোগত ৰংখাং টিম হৈ আমি প্ৰতিমূৰ্তি দাহ কাৰ্যসূচী হাতত লৈছোঁ। আৰু এই কাৰ্যসূচীটো আমি কিয় লৈছোঁ? যিহেতু কাৰণ আজি ৰংখাং সমষ্টিত আমাৰ আজি লোকেল কমিটিৰ পৰা ধৰি মণ্ডল কমিটিলৈ, মৰ্চালৈ আমি বিভিন্ন আমাৰ কমিটি গঠন হৈ আছে। আৰু সেই কমিটিয়ে আমাৰ দলটোক বিভিন্ন সময়ত ধৰি আজি বিভিন্ন দলৰ শক্তিশালী কৰি আহি আছে। ঠিক তেনেধৰণে MAC ইলেকশ্যনতো আমি আমাৰ সকলোৱে দলৰ সক্ৰিয় ভূমিকা গ্ৰহণ কৰি বিৰোধীক প্ৰতিহত কৰি আমি এই ৰংখাঙৰ পৰা সন্মানীয় লংবিচন বে ডাঙৰীয়াদেৱক আমি জয়যুক্ত কৰিছিলোঁ। তাৰ পিছতে আমি MP ইলেকশ্যনতো আমাৰ এই কমিটিটোৱে আজি বিভিন্ন দল বিৰোধী, তেখেতসকলক পৰিধান কৰি হ'লেও আমি BJP দলক জিকিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। আৰু সেই তেনেস্থলত আজি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ আমি যিসকল কৰ্মী আমি এই ৰংখাং সমষ্টিত কৰি আছোঁ, আজি ভাল, আমি বিভিন্ন শক্তিৰ দ্বাৰাই কৰি আছোঁ। সেয়েহে আমি আজি এই সমষ্টিত আজি দুই এজন ব্যক্তিয়ে কিলিৰদাপ তেৰাং আৰু তেওঁৰ অংগী-ভংগীয়ে আজি ৰংখাং সমষ্টিত বিভিন্ন পুলিঙত গৈ আজি দল বিৰোধী কাৰ্যকলাপ কৰি আছে। আমি শুনিব পাইছোঁ বিভিন্ন লোকেল কমিটিত গৈ তেওঁ লোকেল কমিটিসকলক বিভিন্ন প্ৰলোভনে তেওঁ বাহুবল আৰু ধনবলৰ দ্বাৰা লোকেল কমিটিক বিভ্ৰান্তিৰ সৃষ্টি কৰিব বিচাৰিছে। কাৰণ তেওঁ টিকেটৰ আশাত তেওঁ বিভিন্ন আমাৰ লোকেল কমিটিসকলক তেওঁ বিভ্ৰান্তি কৰিব বিচাৰিছে আৰু সেই কাৰ্যকলাপক আমি ধিক্কাৰ দিছোঁ। কাৰণ আমি ৰংখাং কমিটিয়ে আমি এনে ইয়াত বহি থকা নাই, কাৰণ আমি বিভিন্ন কষ্টৰ মাজেৰে আজি দলটোক ষ্ট্ৰং কৰি আহিছোঁ আৰু সেই অনুপাতে আমি ভৱিষ্যতেও দলটোক শক্তিশালী ৰূপত আগুৱাই লৈ যাম। সেয়েহে মই সকলোকে এই আজি যি এই প্ৰতিমূৰ্তি দাহ কাৰ্যসূচী এই ধিক্কাৰ দিছোঁ, প্ৰতিবাদ জনাই আজি তেওঁক ধিক্কাৰ দিছোঁ। আমি সকলোৱে একমুখে ক'ম, তেওঁ, কি আছিল নাম? কিলিৰদাপ তেৰাং মুৰ্দাবাদ। কিলিৰদাপ তেৰাং মুৰ্দাবাদ। লংবিচন বে জিন্দাবাদ। টিম ৰংহাং জিন্দাবাদ। ভাৰত মাতা কি জয়। ভাৰত মাতা কি জয়। Thank you. Men Prakash Rongphar, lapen neli polling ke Satgaon English ME School, Lebring. Par nisi kedamtang ajo neli rong. Niphai ko-an arni lo na? Niphai abang neli asapso ning avedetlo. Amat neli rong vanglo, amatsi vang pen nangpulo he. Direct CM athro di pensi vang pulo he. Amatsi neli arjudunlo, ante nangli nelitum, ajat le nelitum kachinghon nai, Sir Longbison Bey, local MAC do, lapen Mondol Committee alanglitum do, lasi nangli halatum pen concern enlo ma pu neli arjulo he. Amat alangli abang pulo. Son son nangton party akam po. Lahai abang ke chingki chethan lo amatsi party akam pute bayok ta damlonglo pu alam he. Amatsi neli abang ta party alam pu amatsi neli abang ta tongsekot mane, party pu alam pen amat tongsekot amat neli ta accept dunlo. Amatsi last abang pupu inquiry arju longlo alang abang mane bidi kanglim si keklemlo. Amatsi sonthot bidi kanglim keklem pu neli ta chininedet amatsi halaso arni accept dundetlo. Te non le phrang kevangji abang neli ta lason bidi kanglim along ke dodun ingtungte. Lasi nelitum kachethe nai, ning chinghon nai. Sir Longbison Bey dolang, alangliphansi nelitum ning chethe pame, lapen nelitum along party Mondol Committee alanglitum do, lapen alanglitum aphansi latum helo nelitum parents body lo, amatsi latum aphansi ning chethelo, lapen kaprek mane bidi kanglim vangji pute nelitum kroi thekthe, lapen Klirdap Terang nangli lason keklem ke neliphan lam chobai nangkethan ke lake nelitum ketia ta ning samse lapen accept un-e, lasi nangli laso akam abang ington iknon, lasi nelitum Rongkhang ahavar atum pen Rongkhang party la local committee atum pen nangliphan nangpinremlo, lasi nangli laso akam abang ington-ik kardom. Kardom, neli men Rubison Ingti, neli Belapara LP School left wing a-polling station along president lo. Lasi pini labangso amephi kainangkok alam aphuthak si neli dai thini thanpo. Ahoklo, nelitum a-polling arlo pen pusitame alangli lasonsi klemlo, je hala BJP amonit vek aphan ta list ponpo, lasi ako pajoin dunsi latum. Lasonsi klemlo, lapen ke adhok along abangke hala development scheme hui pusitame alangtum chipudunpo, MAC sir aphan chingki-etlo pusi pupo. Ta longlelang nang ta pu. Ta hala abangke clear da abang ningje ke kosonlo, mane si MAC le nangpithek sa nelitum nangpithek. Nelitum CEM a-PA lo pu asonsi chethan kangkang pusi arjulong, lasi alangliphan laso alam aphuthak ke nelitum ta ningduklo, lasi alangliphan pini amephi ka-ilo. Vanglo, vanglo. Neli polling arlo Rongkroi abang. Komantulo abang? La first lam Rongkroi mass joining aphrang aphrangsi vanglo alangli. Adet abang ning puri. Kopilo nanglitum mane than aso? Laso nangthan alanglitum neli along vangve, neli along pinsi rong si ludamlo alanglitum. Je mass joining do, amatsi nanglitum meeting nangdun nangji pu alam si dai thandam. Je nangtum ta join dun nangji pu alam le thanli. Amatsi meeting dun pute list nangpi nangji pu ya si pu he. Anke list ponlo, hapaduk hadak ke joining alongsi pidun suko. Kalang. Je laso alam. Lasi lalo, jongsi nelitum, nanglitum media hoi, nanglitum aphan jongsi kethan nelitum kapachubai pulote nanglitum dak local committee a-president atum ta do, kedamtang ke Rongkroi along ta bilo, lapen ke Tika along ta bilo, laso mass joining ke lapen Hongkram along ta bilo. Lasi dak Tika local committee a-president secretary atum ta dolo, lapen ke Rongkroi a-president secretary atum ta dolo, lapen ke Hongkram local committee a-president atum ta dolo, lasi alanglitum local committee atum aphan nanglitum arju-ik detlo pulote nangtum chinipo.